Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2025 January ni 11 zarhte zing a si. Thuthang ka than hlanah ngaithiam dilnak malte run rel ta ka duh. Tuhrawng hi kan computer software kan update-nak ah virus maw lut ding a buai ciamco ih curuangah hnaṭuan ṭhat a theih ngut lo ih curuangah zing sim ka duh vekin thuthang ka run update thei lo. Thinsau tein rak hngak ih in ngaithiam ṭenṭo dingah ka run lo dil duh a si. Zokhawthar VCP in mipi theihternak poimawh a than. Tidim ih palik pakhat le ralkap thar pakhat ralthuam thawn mipi lamah an pe aw. Bilin peng ih SAC ralkap 16 ralthuam kim thawn mipi lamah an let aw. SAC ih vanzam thawi mipi siatsuahnak cu hremnak thar pe dingah Brooke in an ngen. SAC vanzam datsi phihsak dingah Blood Money Campaign in an nor. Pakokku khuapi pan SAC mawtaw tlar bom an rak puah ih senhnih pa a ke bul in a thi, zinkap ah an phum men. Ralsung SAC borkhawm in dothlengtu pawl in nehnak kan co caan remcang a si, tiah TNLA in an phuang. Lebanon ih President tohkham awl luahtu dingah tlanghmun in ralkap lu bik Joseph Aoun an hril tling. Nikki Glaser in Pathian hmin a zokzet maw ti pawl kan run than ding. Zokhawthar VCP in mipi theihternak poimawh a than. An thuthan dan vek cekcin kan run siar ding. Tulai ih China nathrik leng an timi Human Metapneumovirus, HMPV, hrileng lakih mipi kan kilven awk theinak ding hrangah Ṭio linawn ih ramri kan in lutsuak ding zokhal in hmaituamnak mask bun thluh ding a si. Ramri kannak border pass la ding pohpoh cun passport size thlazuk neih ding a si fawn. VCP Zokhawthar. Tidim ih palik pakhat le ralkap thar pakhat ralthuam thawn mipi lamah an pe aw. Chin ram Tidim peng palik battalion 26nak ih ṭuan rero lai palik Khaing Ṭhu Ngian timi cu January ni 9 ni ah a ralthuam thawn CDF CDM Siyin hnenah a pe aw tiah thei a si. Meithal zun khat, ziandawng le magazine pawl thawi mipi ṭaang sungih a ra luttu palik Khaing Ṭhu Ngian cu CDF CDM Siyin in sumfai tingza an hlan ih hmunhim ah an kuat. Cun January ni 8 ni khalah khan Karen ram sungah hranhram ih ralkap lakmi Nezaw timi cu KNDF Battalion 34nak hnenah meithal pakhat, ziandawng 122, magazine kawp li, palphum bom pakhat, kutden bom pakhat thawn a ra let aw a si. CDF CDM Siyin le KNDF Battalion 34nak cun SAC kut hnuai ihsi suak ih mipi hnenih ra pe aw duhtu pohpoh an cohlan ih an hmuah ringring thu an than veve. Bilin peng ih SAC ralkap 16 ralthuam kim thawn mipi lamah an let aw. Mon ramkulh Bilin peng ih Lagawmpiu kem ih SAC ralkap 16 cu January ni 7 zingah khan ralthuam a phunphun 15 run tlansuahpi in PDF Ṭawngpaing Siddita, Siddita khuai hnit ih mipi ralkap an va fin thu thei a si. 80 mm pukpi pakhat, 60 mm pukpi pakhat, 50 mm pukpi pakhat, machine gun pakhat, sniper meithal zun khat, MA1 meithal zun sarih, MA2 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat, MA4 meithal zun khat ti pawl keng ih mipi ralkap ra fintu SAC ralkap 16 cu PDF Ṭawngpaing Siddita, Siddita khuai hnit ih mipi ralkap pawl in lungawi tein an rak cohlang ih an sahimnak hrang hmunhim ah an kuat hai. Mipi nunnak, inn le lo, neihsiah siatsuah rerotu SAC hnuai ih ṭuan duh nawn lo ih tuvek ih mipi lamṭangtu ralkap pawl upat sunloihnak an pek vekin a tanglaimi midang khal mipi hnenih ra kir hna thiam lohli dingah an sawm. SAC ih vanzam thawi mipi siatsuahnak cu hremnak thar pe dingah Brooke pawlkom in an ngen. SAC Air Force in Myanmar mipi pawl vanzam ih in siatsuah reronak parah hremnak pe thar sal dingin British hrambun Myanmar Rohingya pawlkom Brooke in tini sun ah khan leitlun rampi pawl hnenah ngennak an nei cih. Cun SAC in raldo vanzam ih an thunmi datsi an ngah theinak sum hram khal sahcatsak dingah le mawngtu um lo vanzam rak zorh rerotu China company khal hremnak pe dingah an ngen cih. Rakhine ram Rambe peng sungih Chauhnimo khua cu January ni 8 sun ah SAC jet fighter in bomb a thlak ih mi 41 thi in mi 52 in hriamhma an ngah thu khalah nasa takin an dem thu an rel. Chauhnimo khua hi AA controlnak hnuai ih um mipi menmen umnak Ngakai khua an si thu khal an rel lang fawn. SAC in vanzam a hawi sinsin hi leitlun ram tam huap in nornak a tlak niam ruangah a si, tiah Brooks ih an hotu U Htun Khin cun a rel. Nitin rori vanzam ih mipi a kah rero hi thil rapthlak tuk a si ih thil thleng menmen vek ih ruat ih zoh liam men ding a si lo thu, vanzam datsi supply ringringtu Vietnam company pawl le jet vanzam zorh ṭheutu China company khal hremnak pe cih dingah an ngen thu a rel. AA spokesperson Khaing Tu Kha khal in SAC ih bomb an thlaknak Chauhnimo khua cu mi tam zet umnak Muslim khua a si thu le bomb an thlak ruangih thi hlo an tam thu a rel. Ral le ral cu hmaton ih kah awk le do awk keel, ziang sualnak tuah lo mipi parih an ṭuan hi cu milai thinlung keng lo mi ṭihhrut umdan a si ih phuhrung aw lo le langhngan takin ralsual an buar a si, tiah a rel fawn. Cun SAC hin hriamhrei si lo, a thuram ih relkhawm dingin tlang an au rero nain mahte a um menmi mipi parih a tuahnak pawl hin remdaite ramkhel thu relkhawm derhdo tumnak policy an neih lo zia, raldan buar in leitlun huap Geneva Convention dan khal an pahbal zia a langter rero, tiah U Khaing Tu Kha cun a rel. SAC vanzam datsi phihsak dingah Blood Money Campaign in an nor. SAC hnenih vanzam datsi, vanzam thilri le santhar thiamnak zorh ṭheutu pawl in bansan thlang dingah Blood Money Campaign, BMC cun January ni 10 ni ah khan thu suah in ngennak an nei. Ramtam huap rampi pawl hin Myanmar ram sungih company pawl vial hremnak sanction an pe rero ih cuih company pawl thil zorh rerotu ramleng company pawl hremnak an pek tel hrih lo ruangah a san a um lo, tiah an rel. SAC hnenih vanzam datsi supply tu, zorhtu le a karlak ih rak pe sawngtu China lawng Huitong 78, Vietnam company Hailin, China rampi company a simi CNOOC Singapore, Singapore ram ih Sahara Energy International Company, ramleng company dangdang pawl le vanzam datsi an phurhnak hrang rak bawmtu UK Insurance Company pawl khal leitlun in hremnak pe tel dingah an thusuah ahcun an ngan tel. Cun Europe company Airbus khal SAC sawmdawltu China company AVIC thawi an pehtlaih awknak bansan dingah an ngen fawn. SAC in Myanmar ram mipi in tuahmaw rero lai ah leitlunpi in ca suah men loin an vanzam datsi laknak hrampi pawl an kham thei lawngah mipi thahnak a reh thei ding, tiah Blood Money Campaign ih spokesperson Mulan cun a rel. Pakhuku lam pan SAC mawṭaw tlar bomb an rak puah ih senhnih pa a ke bul in a thi, zin kap ah an phum men. Magui ramṭhen Pakhuku le Myaing karlak ih SAC ei in phur mawṭaw cu January ni 7 ni simlam nazi 3 le a khuai ah khan Cobra 1 Pakhuku in kutdirh bomb in an rak puah ih khalai ah hnit tong ngai ralkap senhnih Su Ṭhaih U cu bomb ih a ngahnak ah a ke a bul. January ni 8 zing vang hlan ah a thi ih mawṭaw zin pickup ah battalion commander thupeknak in an phum, tiah thei a si. January ni 6 ni khalah Pakhuku ihsin Myaing ah ralthuam le ei in vun phurhtu SAC mawṭaw tlar cu Kanyaw Chawng zin pial ah an cawl ih bomb kammi an phoih rero lai ah mipi ralkap in bomb an run tipuak ih ralkap pathum thi in kut le kebul an tam thu, culai fangah rocket in an kap bet ih SAC ralkap pakhat a thih bet thu thei a si. Ralsung SAC borkhawm in dothlengtu in nehnak kan co caan remcang a si, tiah TNLA in an phuang. Santhuan thu ah a pehcih in SAC ral an sun rero lai fang a si ih, dothlengtu zate ṭangkhawm in kebeu thasuah ih kan nor caan le nehnak kan laknak ding caan remcang a si, tiah TNLA in January ni 10 ni ih an thusuah ah an phuang. TNLA ramkhel party, Palong State Liberation Front, PSLF ih kum voi senpi pumkhawm cu January ni 3 ihsin ni 7 tiang ni 5 sung hruaitu luban le palai mi 173 kai in an hmang ih cuih an thutluknak thu an suahmi a si. Rekbetnak a phunphun sung ihsi talsuak in rampum huap hmunkip ih dothlengtu pawl zate ral kan dokhawm ruangah SAC cu santhuanthu ih an tlaksiat bik caan a thleng. Ramhrin miphun hriamkai le dothlengtu zaten thathar la sal ih norkhawm in nehnak kan conak ding caan remcang bik a si, tiah an thusuah ahcun an tarlang. TNLA cu Brigade 9 ah an zaih thu, pengpi 18 a ummi district panga ih an din thu, 10/27 operation lai ih an lakmi peng 12 telin TNLA tonak hmunram pawl ah kilhimnak, dan kenkawhnak, fimzirnak, harhdamnak le zatlang ṭhansohnak pawl hma an lak vivo ding thu le mipi acozah a dinsuah lohli theinak ding hrang ṭan an lak vivo ding thu an phuang fawn. Lebanon ih President tohkham awl luahtu dingah tlanghmun in ralkap lu bik Joseph Aoun an hril tling. Lebanon tlanghmun ah ṭum hnih rori vote an thlaknak ih palai 128 sungah 99 ih vote hmu in USA le Saudi ram in a dung ihsin an dinpitmi Joseph Aoun cu Lebanon President si dingah an hril tling, tiah Reuters thuthang ca cun a ngan. Kum 2022 kum October thla tiang President ṭuantu Michel Aoun ih term a cem ihsin President tohkham a lawng lak ringring. President hlun Michel Aoun hi Iran ih tawtawkmi Hezbollah pawl in an dinpi ih Joseph Aoun thawn an hmin a nai aw zet. Asinain sungkhat laicin awknak zianghman an nei lo. Kum 60 pacang Joseph Aoun cu kum 2 sung a lawng lakmi President tohkham to ding ih an nemhnget ni ihsin ralkap hotu sinak in a suak. Civil thuam thawn tlanghmun ah a ra suak ih President thukam a ra la a si. Kum 2 sungah President ih hriltlin tumin ṭum 12 rori an rak zuam nain an hlawhtling thei dah lo. Aoun ih a thucah relnak hmaisa bik ah Lebanon hin Israel ih ram nornak hi kan tawpter ding a si, tiah a rel. Cun ralthuam pawl khal hmunkhatte ah kan finkhawm thluh ding, tiah a rel fawn. Hezbollah le Lebanon ralkap fin ding a rel duhnak a si hmang. Hezbollah hi Middle East ih Muslim hriamkai tum bik an si ih Israel thawi an do awk hlan tiangah ram ram thum ih huvang nei zet an rak si. Israel le Hezbollah do awknak ah Lebanon a hrawl aw lo nain kahcolh lungkim tlangnak hrang thulai hawltu dingah a ṭuanvo a tum zet a si. Nikki Glaser in Pathian hmin a zok zet maw? Himi hi cu thuthang ciah si loin thuthang cahram deuh in ka run than ding. USA ram California ih Los Angeles khuapi ah tuiṭum kangmei a suah hlan nikhat duh ah khan leitlun zuknung le awnmawi ih mi cuangmuar pawl laksawng peknak puai cu Beverly Hilton Hotel ah an rak tuah. Tuiṭum ih host a ṭuantu Nikki Glaser in Pathian hmin cu zero a si, a ti, tiah social media ih post le share hmuh ding a tam nasa. Pathian hmin nautat ih a zok zet ruangah an parah siatnak rapthlak a thleng ti vek phun in ngan le comment hmuh ding a tam zet. Host Nikki Glaser hin on fire timi ṭongkam, God, the creator of the universe, with zero mentions. No surprise in this godless town timi a ṭong suak ngai. A video khal zoh thei in a um ih, host Nikki hin laksawng ngahtu an phuan laklawh lai caan karlak ah puai hlunghlai ding ih an phuahlauternak ah laksawng ngah zotu pawl nan lungawi thusim ṭongkam pawl cu a mak in a ving lawlaw a si. Sia Sen Ro Sang ih ṭong dan takah a rum lawlaw a si. Amai ṭongkam ciah cun, "The acceptance speeches have been on fire," a ti si. Himi zawn ah a mak a ving tinak zawn ah hin on fire tiin a run hmang ih, on fire ti hi English ṭong ah hman dan phun thum li lai in a um. Kangmei suak tinak khal a si. Na tukin mi a khuar ut au tinak khal a sawh thei. Phur thatho zet tinak khal a sawh khih thei fawn. A vek a vek ih rak leh cun, nan lungawi thusim ṭongkam pawl cu kangmei a suak zo ual ti khal in a rak leh theih. Nikki Glaser hi capoh tuah thiam, hnihsuahsai thiam, stand-up comedian a si ih, ani capoh phun hi sisiau asilole mikap fekfo capoh phun pawl khi a tam. Curuangah Golden Globe laksawng ngahtu an phuan zomi lakih zohman in Pathian hnenih lungawi thusim an um lo kha a cek in a rak ngaih lem lo a si hmel. Leitlun huap ih hminthannak le hlawhtlinnak petu ngaingai le van dum kulh sersiamtu Pathian sunlawinak petu pakhatte hman an um lo kha a run kap sawn si in ka hmu. Khai room sungah khan zuknung cangtu, zuknung suahtu le a tawlreltu milar pawl an sungkua le vuavang cio cu an run hruai lut cio nain Pathian run khor luttu zohman an um lo. Nicky ih ṭongkam ah a lang mai. Nicky cun, "So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers," a ti. Ka thiam tawkin ka run let ding. Tui laksawng ngahtu phuannak caan hrek tiangah nan lungawi thu sim ṭongkam pawl a vingin a mak lawlaw. Asile zoha sunlawih hlawh bik kan hun zoh hnik pei cu, a ti zawngah big screen cu scoreboard ah an run thleng. Zoha lungawi thusim le sunlawih hlawh bik tiah a vun zoh ih zuknung ih teltu a tawlreltu pawl hmin cu voi 11 sunlawihnak ah an rak lang tel zo. Cun a pahnihnak ah nu cu nu cingcing a ti ih mah hringtu nu ih hmin sal ih rak sunlawih mi pathum an rak um zo si hmang. Cu thluh in Nicky hin ring zetin a au. Along with three shout-outs, God, creator of the universe, zero mentions. And Van dum kulh tuahtu Pathian sunlawihtu cu zero tiah a rel. Zero mentions a ti, Pathian hmin sal langtu zohman nan um lo a tinak a si. Cun a ṭong peh cih, a mangbang thlak lem lo, hi Pathian um lonak khuapi ah hi cun tiah mei nei takin a vun kap fakfi. Ṭiau ahcun Pathian lo thil dang hmuahhmuah a kim thluh ti capoh kan rak thawh ṭheu vek khan a vun ziau deuh male. Comedian ti takah cawl loin a thupuan cu a peh ih Access Hollywood ih host Mario Leopold ih hmin voikhat a lang tel ziauzi thu a run rel peh. Cun a hnuai ah score khal an run tar tel. Mi a ṭong ah khua a to ti zik sehla a fim hmel zet si ih a rel pehmi a ṭongkam pakhat. Tuizan ah hin ṭong na lo burh ding ih ra cu ka si lo, a ti. A mirang ṭong cun, "I'm not here to roast you tonight," a ti. Cun on fire a timi khi zawlnei kamsang thupuan lamlam tla bang. Pathian um lonak hi khuapi hi e, rawh nan tong ding ho khaw, keimah cun si lawn ti lam a sawhkhih thei thotho a san hin. Roast ti cu kan thei thluh ko ih em hmin asilole rawh hmin tinak a si thei. Ṭong na burh tinak khal a si. Stand-up comedian pawl hrimhrim hi cun a san lak kawi theih ṭongkam hman dan, word play hi an thiam thil le an ha zawh zawng tak a si. Tuizan ah lo zit neknek ding ih ra cu ka si lo, rak thei uhla ka duh. Ziangtin ka lo zit ngam ding? Thungai, nannih cu nan hminthang tuk si, thiam thil le nan nei tuk, thil nan ti thei tuk. Ka sim duhmi cu nan duhduh nan tuah thei si lawm, a ti ih zangna a vun dom lawk nain, rampi kha cumi khami vote uh ti nan fial thei lo men na, a vun ti lala. Seli pawl ih campaign an rak tuahpit rero cing ih Joe Biden a tla thotho kha a vun ziau si ah ka ruat ih a dik maw dik lo cu thei hlah. Sinain an tuarna pang ding a ti si ding, a vun cul mam sal ih. Hmansehla a poi lo pi, neta ah nan ti thei leh ko ding. A um tla si le, hlau nia, a ti. Hlau nia ka vun ti khi amai ṭong dan vek ka cawng ih kan rualpi zah cun kan hmang ngaingai, hlau nia kan ti ṭheu ih. An zangna a dom maw, an cal ah sai in sikhat a toh ti theihthiam a har nasa. Kum 40 mi Nikki Glaser hi 1984 June ni 1 ah US ram Ohio, Cincinnati ih suak a si ih stand-up comedian, TV show le film tuah podcast ih milar pakhat a si. 2025 Golden Globe winner phuannak ih host a ṭuan ni hi California kangmei a suah hlan January ni 6 ni kha a si. Amai ṭongkam kha siatsirh thlentu Pathian hmin nautat vek ih post le comment a tam ruangah ka theihthiam ve dan in ka run relmi a si. Ka lungawi. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah nan zate parah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.